人講是捷克版川普的捷克前總理巴比斯，伊帶領的政黨佇這屆國會大選選贏執政黨。外界認為講，這有可能會改變捷克支持烏克蘭的立場，換佮匈牙利猶閣有斯洛伐克仝款，較倚向露西亞。一萬好額人前捷克總理巴比斯領導的不滿公民行動黨 ANO 佇國會大選勝利，得著大約35%的選票，贏現任總理費亞拉的23%得票率。ANO 預估會佇眾議院會有80席。因若主張捷克優先，並且自稱川普主義者的巴比斯，拍算組成單一政黨政府，並且講這是歷史性的成功，也是伊政治生涯上好的時陣。 Prosím vás, já jsem byl lídr, naši voliči chtějí, abych byl premiérem. Já myslím, že máme v tom shodu. 露西亞佮烏克蘭戰爭對2022年爆發以來，捷克毋但提供重型的武器、軍事援助基輔，也為烏克蘭來募錢買炮彈，被看做是烏克蘭的堅定支持者。毋過巴比斯對這款的支持，毋但提出質疑，也拒絕北大西洋公約組織欲大幅來增加國防支出的這個費用。 Et dans le cadre de budget, évidemment, il y a beaucoup d'argent pour l'Ukraine. La République tchèque aide chaque année le budget européen. Nous payons à peu près 2,5 milliards d'euros. Et de cet argent est utilisé pour l'Ukraine. Mais si le gouvernement actuel a fait des dettes qui sont plus grandes que les 3,5 gouvernements précédents, et il n'y a pas d'argent pour les médicaments, nous aidons l'Union et l'Union aide l'Ukraine. Je pense que c'est clair. 民粹主義者的巴比斯政黨獲勝，外界認為可能予捷克支持烏克蘭立場轉向，而且可能佮進前講，露西亞已經贏著露西亞佮烏克蘭戰爭的匈牙利總理奧班，佮希望佮露西亞發展關係的斯洛伐克總理費佐形成親露西亞陣線。公視新聞，新樂培編譯。